Ikhona inkosi yezwe lonke. Inkosi yezwe lonke ikhona. Inkosi enye ingekamjwana kaNdaba idubula le phakathi kwemifula emibili phakathi kwembebane lebhekane thandela kaSompisi uyizongonzobo kaSobadli kuvezi siyikhonyana ishayele emphandlini ayisashaya ikhudla emigedeni khandalazalelo zozokunyabela amathambo ayabutha umabhokerolweni kwabakanzunza unsalela zenkasa akhaqa umgomvana kwabakakekana khona emigedeni bayethe. Ethi Inkomo zabentungwa sakha bemfundeni amahlokohloko kumbambelele sakhethelwa zinyathi kwasoshangane sayizayisha phansi imbenambene emabhoqo sayizayisha phansi imbedule emagudu inkentshana umadephune egijima esikhukhuza samdephune egijima uthulare kwaphedi waliphuzwa walikhaphuza udelwagubha amasingi.